Heer kom dichterbij, dan zal ik uw schoonheid zien en uw liefde voelen diep in mij. En Heer leer mij uw wil, zodat ik u steeds Un felis tardi nos dienen kier extende kan en na elke cada un dag di bosan mag cu awe tardi un dia mas ta hunto cu nos den e leven voor de kracht van oranan uw importante liefde. akinan caminda cu den un tempo Un tempu manera esaki nos por para ketu nos studia palabra di Señor. Awe tardi mi ke bisa bo ku nos tin un tema sumamente importante kaminda ku nos e titulo di e tema ta Kiko ta e motibunan ku Dios ta permití e kosnan aki pasa? Ayera nos a mira ku Dios ta permití e kosnan aki pasa pasobra e pasobra Dios ta yama nos, ok, dor di e akontesimentonan ku ta pasando riba mundu, Dios ke yama nos na arepentimentu. Pero awe nos mester studia un parti hopi importante, anto e ta importante pa bo skucha e parti akinan paso e ta bai mustra nos kiko ta e motibu ku Dios a permití e kosnan aki. Anto mi ta kere p'esei ta sumamente importante pa nos banda un palabra di orashon pa nos pidi Dios e direkshon pa asina nos por skucha e tema djawe tardi anto ku nos por komprondé tambe kiko ta loke Dios ke bisa nos. Vamos pa nos kabes ta un palabra di orashon. Amante Hesus ku ta biba den alturanan di sielu awe tardi un bia mas bo yunan ta bin bo dilanti pa nos gradisí Tata pa bo bondat. Bo misericordia y bo gracia bo tin pa nos. Danki Señor pa tur loke cu bo ta bay haci pa nos y muy especial awe tardi cu nos ta bay habri bo palabra santo cu bo por papia na nos curason y prepara nos mes pa no solamente nos ta scuchador di e palabra pero nos ta hacidor di e palabranan tambe. Keda cu cada oyente cu ta mira awe tardi, keda cu cada cu ta scucha. I ku bo por bendishoná nan kasa na un manera spesial i ku bo por yuda mi tambe awe tardi pa segun mi papia e Spiritu Santu por tuma posishon di mi i asina e papia na kada un di nos awe tardi. Ta nos rogamentu, pidimentu, huntamente ku pordon di nos faltanan mi ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Ok, awe tardi mi ta kere un bia mas mi ke bisa boso. Nos ta bai studia un tema sumamente importante kaminda ku e ta bai bisa nos kiko ta e motibunan ku Dios a permití e kosnan aki pasa. Anto e ta importante pa nos komprondé esei hoy tardi. Mi ta wak un tiki un par di hende subi mas akinan. Di la manera ku hopi hende ta bisa mi ku nan ta bañ'é ora ku nan kaba hasi orashon kaba anto nos a dis dis chel un rato asina ke wara algun hende nan a subi anto di nos ta kuminsá mesora. Als ik u ontmoet, vind ik rust. Dikon Dios ta permití nos pasa den tur e kosnan teribel ku nos ta pasando aden aki? Dikon? Want Heer ik heb ontdekt dat als ik aan uw voeten Oké, mi ta bai bisa bo e tardi ku un di e rasonnan sigur dikon Dios ta permití e kosnan aki pasa ta debí ku hende en general, mi ta papia awor aki, hende en general. A pasa piká bai. Hende a pasa piká bai. Anto e ora nos ta yega, ora ku hende pasa piká, nos ta yega na e loke ku nos ta yama maldat. Maldat. P'esei Dios no por soportá hende mas. I e úniko manera pa Dios hala atenshon di hende ta dor di permití hende pasa den loke nos ta pasando. Wak, Dios no tin mas rekurso. Dios no tin manera pa hasi mas. Anto esaki ta e úniko manera pa Dios por papia ku hende. Pasobra hende no ta kla pa skucha mas. Dios ta permití e cosa ki pasa ta pa hala nos atenshon i meskos ku bo bisa ayer ta pa hala nos arepentimentu. Mi ta bisa bo ku Dios, Dios no por yama hende na arepentimentu normal mas. Dor di kampaña, ku kuando bo ta mira bo ta pone un kampaña e hende no ta interesá pa bin. Bo ta bin, ami mes ta pone kampaña mi ta dies di dos aña bo ta gana kaminda a bin kuarenta hende. E hendenan ta interesá. Nos ta parti doshen invitashon binti sinkuenta bin. Mira ki eksperensia nos tin aki. I p'esei awor ki nan bisa bo nos tin nos tin un un siguransa ku loke nos ta papia. Kaya bo ta mira ku Dios no por yama hende na arepentimentu normal mas den tempu di pas i trankilidat. E ta skucha. Pasobra piká pasa i i maldat ta tuma lugá den kabes di hende. Hende e e e e yamada di Dios No ta sin influensia riba hende mas. Dikon? Pasobra piká pasa bira maldat. Meskos di den tempu pasá Dios a bisa ku hendenan di pensamentu malu so, awe hende bira meskos. Ma mi ke bisa ku hende bira hopi malu. Anto. Dios. No por haba hende na arepentimentu normal mas den tempu di pas i trankilidat. Debí ku den tempu di pas i trankilidat hende no kier skucha Dios. Bèrdat, ta mi eksperensia. Hende ke skucha Dios. Hende no ta kla pa skucha Dios mas. Hende ta preferá di sigui su mes kaminda. I esei ta un di e rasonnan pakiko Dios a pone nos i tur gobièrnu mundial lomba lomba kontra muraya. Pasobra awor tur ta grita Dios. Anto, awor Dios ta permití e kalamidatnan aki. Dios ta permití nan. Apesar ku. E kalamidatnan aki no ta bini, no ta bini di Dios. Dios ta permití nan. E no ta outor di e kosnan ku ku ta sosodé akinan, pero Dios ta permití nan. Kamente Dios no ta outor di tur e tristesanan humano ku ta pasa riba tera. E úniko manera pa Dios yama atenshon di hende ta di permití e kosnan aki sosodé. Ora mi wak hende ta skucha ma bo ta mira ke a pasa kinan mes. Bo mira kinan ora ku nan abri tur hende a kuminsá kore pa loko paso wak tur hende a kuminsá grita Dios. Ora tur hende a bai kas tur hende ta den karantèn tur hende ta bira santu. Pero asina nan tende ku e kos ta bini komo si fuera a pasa ku lugar nan ta kuminsá abri hende a kuminsá bira loko. Pasobra hende. Hende a pasa piká bai i hende su pensamentu ta di maldat so. A koe ta mundialmente. Asina hende a bira. Anto, wak, rumannan, mi ke bisa bo pa bo komprondé i skucha bo no sega na final. Wak, sea bo ke òf no, sea bo pastor ke òf no, sea bo iglesia ke òf no, bo mama, bo tata no ke, pasobra te no ke pa no sega na fin, pasobra nan bida no ta konforme pa enfrentá e final di storia di mundu. P'esei tur hende ke pekó sigui. P'esei tur tur hende, no, bo ta negativo. Wak, tin ora bo ta negativo ta. Bo ta bisa e kos ta manera nan ta. Anto mi ke bisa awe tardi. ku Dios ta permití tur e kosnan aki pasobra nos a yega na final di storia di mundu. E úniko manera pa Dios yama nos ta e e manera akinan. Awor, kiko ta e motibunan ku Dios ku Dios ta permití e kosnan aki pasa? Pakiko? Kiko a pasa ku Dios ta bisa boso kiko? Wak, mi ke bisa bo ku ta importante pa bo skucha awor ku tin tres motibu ku Dios ta permití e kosnan aki pasa. Tres motibu. Ok? Wak, un di e motibunan ku Dios ta permití e kosnan aki pasa ta ku piká E pikánan di mundu. Ok? Ke meni un di e motibunan ku Dios ta permití e kosnan ki pasa ta pa via di e pikánan di mundu. Dun bek mi ta kibra nan pa bo mira. Anto, e di dos motibu pakiko Dios ta permití E kosnan, Dios ta permití e kosnan ki pasa ta pasobra pa e motibu di e pikan di religiosonan. Anto e di tres motibu pakiko Dios a fada, nan bisa Dios a fada ku e mundu aki. Dios a fada Ku hendenan di mundu, el a fada ku religiosonan. Anto, mi ke bisa bo ku e piká, e di tres motibu ta e piká di kristiannan. Mi ke bisa bo awe tin tres motibu ku mi ke bisa awe tardi ku ta pone komo si fuera Dios a bira lomba pa nos. Wak tin hende no ke tende kos tan aki paso tin hende no ke rekonosé nan fayonan. Wak tin hende ta hasi malu, ta ta bon e ta hasi. Pasobra Beibel ta bisa ku den último dianan no ta manera komo si fuera e mal a bira bon. Wak tin hende sa bon bon ku nan ta kana den kaminda malu, anto nan kere sabi nan ta bon o nan ta. Ah no, pero Dios ta stima nos. Bo sa bon bon ku Dios ta stima bo. Pasobra si bo ta stima bo, bo ta warda su mandamentu. Wak, nos mester stòp di hasi manera komo si fuera Nos por manipulá Dios. Pero mi ke bisa awe tardi ku nos komo ser humano no por manipulá Dios. Pasobra nos a wòrdu kreá pa Dios. Tur loke nos mester hasi ta duna Dios e honor di gloria komo nos Dios. Anto stòp di manipulá Dios. Ok. Awe tardi mi ta bai bisa bo, mi ta bai kuminsá ku e pikan di mundu ku a pone Dios permití ku nos ta pasa den e kosnan aki. Dios ta permití nan. Ta un di e motibunan pa e pikan di mundu. Mi ke bisa bo ku e pikan di mundu Ta hendenan ku no ta ni religioso ni kristian. Nan ta ni religioso ni nan nan wak nan ta nada. E ta kompletamente mundano. Enton awe bo ta mira un verschil di e tres motibunan. Enan di mundu, hendenan di religioso i hendenan kristian. Tur tres tin un motibu ku Dios a bira lomba pa nos. Apesar ku Dios ta bira lomba i e ta laga e kosnan aki sosodé, pasobra den nan Dios por haña nos atenshon. No tin nun otro manera ku Dios por haña atenshon di hendenan di mundu, ni di hendenan ku ta religioso ni hendenan kristian. Wak, mi ke bisa bo ku den tur e tres motibunan di e personanan, e hendenan aki, e kalidat di hendenan aki, hendenan a pasa piká i yega na maldat. Ke men di ku e pikánan di hende di mundu Nan no ta ni religioso, hendenan di mundo no ta hendenan ni religioso ni cristiano. Kiko ta nan actitud? Kiko ta nan actitud ku a pone Dios permiti pa nos pasa den e kosnan aki? Kiko ta actitud di hendenan di mundo? Kiko nan ta hasi ku Dios ta haña asko di hende? I manera ku Dios a bisa den prinsipio ta duel ku el a traha hende, ta duel Dios den Genesis 3, 6, no? Mester No, no mester kue. Eh? Kaminda ku Dios a bisa ku el a duele ku el traha hende pasobra hende su pensamentu ta maldat. So wak hende a yega den e kondishon ei awor. Nan a pasa pika yega na maldat. Wak hende no ta skucha mas. Kere mi ruman, hende no ta skucha mas. Bo mira aktitut di hendenan Kòrsou. Bo mira aktitut di hendenan. Mira ku nan ta wak den tur aktitut mal ei, nan ta bisa ku ku Kòrsou, Kòrsou ta kiko, Kòrsou ta wak Kòrsou ta mes ku tur otro pais. Hende no ke tende, wak hende te ta pensa ku nan por kanta den dos kaminda sirbi Dios. Te no por kere ku nan tin aktitut den di mundu, so ku tabata den di mundu. Actitud di hende mundo, anto bisa nan sirbi Dios. Na pero nos nos ta yu di Dios. Mi ke bisa bo ku hendenan di mundo nan no ta yu di Dios. Nos mes ta gaña nos mes. Nos mester tuma e kosnan den sinseridat. Yama e kos na su nomber. Hendenan di mundo no tin nada ke ber ku yu di Dios. Nan ta sirbi Dios, nan sa nada di Dios. Anto einan nos mester kuminsá yega pa Dios apsetá nos. Mientras tanto nos yega einan, Dios no ta bai apsetá nos. Ok, Génesis 6, 6 ta e aktitut di di hende, kon hende bira. Laga laga asina resa, ke ta bisa? E ora ei, Señor a mira ku maldat di hende tabata grandi riba tera i ku tur intenshon di e pensamentunan di su kurason tabata kontinuamente maldat so. Tur intenshon di hendenan su mundu, di hendenan di mundu, nan pensamentu ta maldat so. I a duel Señor ku el a traha hende. I a duel Señor awor aki. P'esei e di paskita pasa no laga enemigu. Wak, ruman, skucha mi bon. Wak, mi ta hasi un yamada awor aki na radionan ku awenochi tin un tin un piknik. Ta toka perfekto ku doble. Nan bisa bel lugar ta yen yen. Kach ta kaba. Paso awe nochi, awe, awe tardi bo ta mira actitud di nan di mundo. Esei mi ke men ku nos awe tardi, mi ruman. Wak, nos mester acepta e realidad. I bisa e kosnan manera nan ta. Bo por gaña Dios. Anto, nos ta ban wak aktitut di e hendenan ku pa nan motibu Dios a permití tur e sufrimentu aki ku nos ta pasa den henter mundu. Anto e aktitut aki ta mundial. Anto ta na Kòrsou tambe. Dos Timoteonan tres, versíkulo un. Nos ta bai tiki tiki pa mi splika tur kos. Ke ta bisa? Finalmente. Dos Timoteonan tres, versíkulo un te sinku. Nada ku ta finalmente. Dos Tesalonisensenan, sorry, dos, dos Timoteo tres. Un te sinku, despensa. Ok, ke men di, dame bebe poko awa, anto nos ta si, wak, yama un persona. Wak, e mensahe anke ta hopi serio. Yama bo famia, yama bo kasanan, of despues, no, manda e, e share e kos ke pa otronan e na mira. Pasobra, wak, bo ta mira kosnan mas masha grandi mes. Kiko Señor ta bisa bai bisa nos? Wak, loke mi ta bisa ke bo no ta ña na iglesia. Loke mi ta bisa ke bo ta ña seka pastor. Pasobra esaki a bin direktamente di Dios. Reflehá bo kabes un rato den musika aki. Pa mi bisa bo e motibu di e nan di mundu. Yama un persona, mi ruman. Yama bo yunan. Bisa ta mi sinta skucha. Ruman, a bisa bo un kos. E mundu ta den problema grandi. Ok, ban tende ku kiko e ta bisa nos di e motibu di hendenan di mundu pa kual Dios ta permití e kosnan ki pasa ku nos. Ke ta bisa? Dos Timoteo. Tres, versíkulo un. Impiedat den e último dianan. Ma sabi esaki, ku den e último dianan tempunan trabahoso lo bin. Beibel ta bisa nos ku lo tin tempunan trabahoso. Anto wak, e tempu lo sigui bai i bira pior i pior. Wak, si awor ke nos tin coronavirus, mi ke bisa bo ta bai bin un otro un kos mas pior. Lo nos bai mira e naturalesa ta aktivá. Lo nos bai mira temblornan ta tembla siudatnan, pèrdida di hopi almanan, temblor i orkannan. Wak, e mundu lo sigui eksperensiá mas kosnan pasobra hende a bira di pensamentu malu so. Wak, hende a pasa piká i yega na maldat. Wak, ora maldat, ora ku piká pasa yega na maldat, hende su pensamentu maldat so. Kiko mas? Pasobra hende lo ta stimadó di nan mes. Beibel ta bisa nos ku un di e motibunan pakiko Dios ta permití nos pasa den e kosnan aki ta pasobra hende bira stimadó di nan mes. Hende ta stimadó di nan mes. Kiko mas? Stimadó di plaka. Hende a bira stimadó di plaka. Wak, ora bo mira awe, kon un hende por ta posibel un hende ta gana sesenta mil elo pa luna, anto un hende ta haña un miserabel shen sikuenta elo pa kinsena, mi ke bisa ku hende a bira ki golos pa plaka. Mi hermano, ora bo tende awe e parlamento di di Hulanda bisa Kiko e e e sèn e sènnan ku nan a a manda aki na Kòrsou? Kiko nan a hasi ku e sèn? Ku ta a algun élitenan ta enrikesé nan mes ku e sènnan ku nan ta manda pa nos hende pober aki nan. Bo ta komprondé ku e rason aki awe Dios ta pèrmití, mi rumannan, ku nos ta pasa den tur e kos aki. Pasobra hende a bira golos pa plaka. Abo muri numa anto ami ta biba bon. Mi ke pensa bo ruman ku Dios no ta soporta mas. Ku Dios a permiti e kosnan aki. Anke ku ta duel Dios. E ta duel Dios mi ruman. Pero apesar ku ta duel Dios mi ruman, e úniko manera ku Dios por yama nos na arepentimentu ta di laga e kosnan aki sosodé ku nos pa nos hisa nos kara na laria. Kiko mas? Gabadó. E hende bira gabadó. Ha? Bo wak e hendenan kon nan ta ai. E hende ta gaba. Kiko mas? Arogante. E hende bira arogante ruman. Wak kon hende a bira awe. Wak kon e e ser ku Dios a krea bira. Hasi un kos, bo ta mira kende ta sigui bo bek. Mi ruman poko dia mi ta para un kaminda ku un lus sende anochi. Tabata bin un outo kontrali, mi tabata para kanta kaminda. Tres dama den outo. Pasobra mi lus tabata blendo, nan a para i nan a papia un palabra ku mi. Mi ta bisa awo, mi ta maginá mi kon tres dama por ta tira un palabra asina na mi kara, manera komo si nan tin konos ku nada. Mi ruman, mi ke bisa bo ku hende bira di pensamentu malu so. Maldat ta tuma posishon di hende. Kiko mas? Blasfemadó. Hende ta blasfemá, blasfemadó di Dios, di e palabra di Dios. P'esei Dios ta permití. Esaki ta e motibu den nan di mundu. Esaki ta e motibu den nan di mundu. I mi ta konsiderá e gobernantenan aki di Kòrsou, mi ta generalisá, mayoria di nan no ta ni religioso ni kristian. Mundano nan ta. Bisa bo ruman. A yega tempu pa nos bisa e kosnan aki no. Pero eigenlijk e mester bai e mester ta na kanal diestres. Kaminda tur hende ke sinta pa nan hari. Kaminda tur hende ke sinta pa nan mira novela. Anto mi a un oportunidat di drenta pa mi bisa e persona e kosnan aki. So te kohe nan ke sinta hari gosa novela. Wak den un inspirashon e ta bisa ku un hende ku ta wak novela ta kai den un spiritu malu. Pasobra tur loke ku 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 novel ta siña e hende ta kon e ta gaña, kòrta orea, hasi maldat. Anto akinan nos ta pasa novel pa nan mira. Anto hasiendo e hende su mente mas korumpí. Anto e ta bisa ku e hende ku ta wak novel ta dentro den un mundu di engaño. E ta biba den un mundu di engaño. Ora ta mira kon e homber ta gaña e muhé, wak e ta kuminsá pensa kon su kasá ta gañ'é. Anto e ta kuminsá bira paranoid den kas. Pasobra e ta pensa tambe ku ta e kosnan ei e kasá. Wak ta kompletamente di pensamentu malu so. Bo sa kende sa koe televishon? Dunando mal informashon. Hasiendo nos hendenan mas malu ku nan ta. Pasobra hende ta di pensamentu malu so. Anto awor hende ta birando pió. Pero Beibel ta bisa nos ku Dios ta permití e kosnan aki. Pasobra den último tempunan hende a bira kiko? Hende di mundu kon a bira? Stimadó di nan mes. Stimadó di nan mes. Stimadó di plaka. Stimadó di plaka. Gabadó. Gabadó. Arogante. Arogante. Blasfemadó. Blasfemadó. Desobedesido na mayornan. Desobedesido, muchanan no ke tende nada nada. Muchanan no ta tende net net nada. Awa wak, bo ta un monton mucha bo ta tende, pero mayor bo no tende. Wak, e mucha no ta tende riba su nivel, pero e mayor riba su nivel ta bo no ta tende nada. Wak, e mucha ta bira ehempel di e mayor. Pero awor e mayor ta bringa, bringa pa e mucha tende. Pero kon e mucha ta si tende momento a tende? E ta mira komo mes su actitud ta. Komo mes ta gaña, komo mes ta papia na telefon, komo mes, wak, e mucha ta buska un ehempel. Anto tin ora, wak, apesar ku e ta un bon ehempel na kas, wak, e ta piki un kos na skol. Di un famia ku su yu ta bai skol, ku e ta mal ehempel, e ta duna ehempel na skol. E ta siña e mucha na skol su aktitut di mal ehempel di e kas ya. E mucha ta kue koi bin kuné na e kas aki. Papia na telefon skondí. Papia ku hendenan Grandi ku tin mal ehèmpel. Mi rumannan, wak tur e kosnan aki pone ku Dios ta permití ku nos ta pasa den e kon aki. Mi rumannan, wak, nan bisa bo, no tin niun manera mas natural ku Dios por yama hende. Solamente Dios ta yama hende den e manera aki. Ora hende ta sufri, ora hende ta sinti, ora tin hopi amor ta kai, wak pone hende su lomba kanta e muraya. Wak otro manera, rumannan, nan bisa un ku. Si e virus aki bai awor aki, maña anochi tin fiesta grandi. Tur lugar ta yena yen yen. Loko loke nan ta bira. Snacknan tur ta yena. Tur hende ta kontento. Dikon? Pasobra hende a bira, hende di mundu a bira pensamentu malu so. Mira, awe, awe, awe tardi mi ta dabo tres motibu dikon Dios a bira lon pa nos. Mi sa. Anto esaki ta e motibu di nan di mundu. Anto tin motibu di e religiosonan, anto tin motibu di e kristiannan. Kiko mas? Ingrato. Ingrato. Impio. Impio. Sin amor, irekonsiliabel. Irekonsiliabel. Ah, hende. Ku mala lenga. Mala lenga. Sin dominio propio. Wak, bo ta kere den un pandemia, den un pandemia. Kaminda tur hende mester ta na nan kas. Un hòmber ta sali bai bishita nan tire, mate. Den un pandemia. Bo ta kere ku den un pandemia, ora tur hende mester ta konsentrando, Señor, kon ku ta bai kaba? Muchanan ta bayendo skol. Pe kos ta mi ta resa, ruman. Señor protega wak ke koki bay spat na skol e mucha bay wak mi ta preocupa mi ta reza mi ta bisa Señor hende ta para na snack mata otro wak hende a bira un kos di maldad so. Hende a bira un kos Herman den pandemia aki dos presidente a pleita amo ta con pistol tiro den cargando. Kaminda hende mester ta reflekshonando, kaminda hende mester ta drecha ku su famia, ku su amigunan, ku su bisiñanan. Wak, kon por ta posibel den e tempu aki, kaminda ku nos nos ta den un pandemia, kaminda ku nos ta den peliger, dos bisiña ta bringa, un ta saka pistol tira otro den kabes, den karganta. Dikon? Pasobra hende bira. Aló, Castillo. Sin dominio propio. Sin dominio propio. E no tin dominio propio, no. Grosero. Hende bira asina. I pa e motibu ei, Dios ta hala i laga e enemigo hinka nos den tur e kon aki. Dios ta permití, pasobra e úniko manera ku Dios por yama nos, Saca nos y pa nos tin bista na Dios ta asina aki. Pero apesar cu nos ta den cos aki, hende ta mata otro, hende ta bringa cu otro, na tira otro, hende ta busca pon di horta, wak, pasobra hende a bira cu hende ta tende mas. Mi ruman, mi ke bisa bo algo pa bo comprende. Scucha mi bon. Awe bo ta mira como ta e camba. Iglesia no ta bisa bo ni pastor. Iglesia no ta bisa bo ni pastor. I p'esei mi ke pa bo komprondé ku e programa ki t'ei pa prepará bo. Mi ruman, lo bo no tin goso mas den nada den mundu aki. Lo bo no tin goso mas den e kosnan ku e enemigu ke pa bo hasi. E kosnan a yega na final. Anto p'esei mi ke pa bo komprondé ku un di e motibunan ku Dios ta permití e kosnan ke sosodé ku nos ta pasobra e aktitut ku nos ta restando aki den di mundu. Awe ta duna bo e tres aktitutnan. E aktitut den di mundu ku no ta hende ni religioso, nan no ta ni kristian, mundano nan ta. Ta nan ta hasi kosnan aki. I mi a bisa bo, mi no ta generalisá. Nos tin politikonan, nos tin ministernan ku ta mundano. Mi no mester benta nun nòmber. Tin di nan ta mundano. Nan ta ni religioso ni kristian. Anto nan aktitut ta asina aki. Anto un bek bo ta tene golos pa plaka, orguyoso, arogante. Nos politikonan ke bini wak pa bo sa ku e ehèmpel di mi ku bo ta nan. Kiko mas? Odiadó di loke ta bon. Nan ta odia di loke ta bon. Wak un ta scroll se oke tap e ta bira mi papia radio. Sigui bai. E ta yere e to to chakoi bai. Ya, e muchanan bin. Nan van wak. Ya koi ari. Mun ta kaba ketu bai nan ta ari. Mun ta kaba nan ta ari ketu. Ma nan bisa bon ku hende a bai pasa piká i ta maldat so tin den kabes di hende. Maldat so, hende ta pensa mal so. Kiko mas? Traidó. Traidó. Nan ta traishoná otro. Hende den mundu. Traidó. Esei ta aktitut di enan di mundu. Ku a pone ku Dios a permiti ku awe nos den pandemia aki. Wak Dios a kansa. Kansa di nos. Pero e ta usa e aspekto aki, wak pega mi atencion, pega bo atencion pa mi bisa, Señor, berdad mi mester bo, anto busca Dios. Pero no busca Dios pa e situacion so, pero pa bo keda permanente cerca Dios. Pasobra su plan ta pa e salba bo, pero dor ku e no pone bo atencion pa e salba bo mas, e ta permiti e kosnan aki pa bo sinti gana di Dios, pa bo sinti pa Dios yuda bo i bo yama riba nomber di Dios. No tin otro manera mas pa Dios yama bo. Kiko mas? Stimadó di imprudente. Imprudente. Soberbe. Soberbe. Mas bien stimadó di plaser ku stimadó di Dios. Hende a bira stimadó di plaser ku stimadó di Dios. Mi rumannan, ami ta pone e kampaña, kampaña evangelístiko. Pai, mi ta bai druk invitashon, mi ta traha mi invitashonnan, mi ta traha grupo di rumannan, grupo di orashon, grupo di kiko. Nos a saka 500 invitashon. Ora ku nos bai registrá kuantu hende bin, foi 500 invitashon. Kuantu hende? 30, 40. Anto den 30, 40 ei, no, 20 ta disidí ku nan ke sigui Dios. Bo ta bolsa dies, diesdos hende. Wak, ami ta kere den kuenta di bati sa bòshi hende tampoko. Ku hende bai pusha nan bai bolsa su. Wak, bo ta un bes bo ta mira tambe e motibu di di e kristiannan i e motibu tambe di e religiosonan. Mi wak, awor ke nos ta den reflekshon ku Dios i pa nos rekonosé e rason dikon dikon nos ta den e situashon aki. Si bo no yega na komprondé dikon bo ta pasando den e situashon i dikon ami ta pasando, bo tin problema grandi ku Dios. Kiko mas? Ku tin aparensia di ta religioso bèrdè, ma ku ta nenga su poder, evitá e sorto di hendenan aki. Tin di hendenan ei, nan tin aparensia en e mundu di ta religioso. Aparensia di ta religioso. Anto bo ta mira ke ta religioso. So ta diferente for e cristian. Bo sa dikon? Pasobra nan ta mete nomi tata. Esei le keda Mari bo bo sa kiko i ke men. Bai puntra nan den e oscuridat kiko tabata e señal pa bo skapa pa bo no wòrdu matá. Mi no ta un cristian. Esei tabata e señal pa bo skapa. So nan mata kristianonan. Bo sa ken? Religiosonan. Warda bo di tene poko. Pa bo komprondé na unda nos ta pará awe den mundu. Mi no ta kristian. Pasa. Dikon? Pasobra religiosonan Den e riskuridat, aña 538, pa djesha trope ku a mata kristiannan. Pasobra tin un diferensia entre religiosonan ku kristian. I p'esei awe bo ta haña tur tres motibu dikon Dios a permití e kon aki. E motibu pa e mundano, awe mi ta nos ta resande, un bes ku bo ta mira e motibu di e religioso, Anto despues bo ta e mira tambe e motibu di cristian. Apesar ku e cristian ta pensa ku ta pa e religioso nos ta pasa e kos, ku ta pa un bo ta mira cristiannan tin falta. Nos tur mester rekonosé i bisa Señor pordon, arepentí, bira. I den e kos aki mi ta bisa bo, un tin kuenta ku tin posishon. Un tin kuenta mi ta pastor. Ba un tiki mas. Acaba kuné? Sí, te sin. Atu, kamendi. Akinan nos ta mira anto ku Pa e motibunan aki di e pikanan di enan di mundu, mundanonan ta, mundano enan ei, enan di mundu, pa e motibu ei Dios a permiti. Pasobra no tin niun otro manera ku Dios por haña nan atenshon, niun otro manera. E no ta tende mas. Lo ban skucha. Pone bo e kampaña mitá. Hende no ta skucha mas. Bo tin ku hasi kos marcha, marcha, marcha. Ruman, hende a bira stimadó di nan mes, koló pa plaka, orguyoso, arogan ei na e mundu. Oke, pa bo komprondé. awe e aktitut di hende den mundu. Ta pa e rason ei Dios a bira su lomba i a permití e enemigu hinka nos den tantu kos aki. I den su pandemia hende ta muri, Dios ta bisa ki ora nan ta bin, ki ora nan ta bin. Ata mi laga nan bai kas, ata mi laga nan niñonan pa bai skol, laga nan realisá. Tòg hende no ke realisá. Hende ta sigui warda ki ora nos ta sali for di kò pa nos sigui hasi nos kò. Dikon? Pasobra hende pasa piká bai, hende ta den pensamentu maldat so. Anto bo sa kiko e ta bisa nos? Ku Dios ta bira bek. Nos ta na final di historia di e mundu aki. Sea bo ke òf no ke, nos ta na final. E di dos motibu di e piká di e religiosonan ku Dios dibi ta permití e mundu aki numa wòrdu kontrolá un ratu pa enemigu. Mi ke pensa ku Dios a krea e mundu, pero diabel tin e mundu kontrolá. Anto Dios ta para lag'é. Sa dikon? E ke pa pa nos ta den pèrtá pa nos grita Dios. Pasobra esun ku inda ku ta grita Dios, Dios ta hinka mas aki. Ami bebe poko awa. Pasobra mi tin hopi kos di konta bo. Keda on. Bisa otro hende skucha. Si bo tin televishon bo ka par'é. Skucha un ratu bo ta mira kos ta masha grandi. Amen amen. Mama ta bati su amen sin control e atrás laga bai numa. Dushi mama. Ok. Nos ta mira e, e piká di e religiosonan ku a pone ku Dios ta permití e kos ta ke pasa ku nos. Promé ku mi bisa bo lo e motibu, mi ke bisa bo e diferensia ku tin entre religioso i un kristian. Wak, religiosonan ta sirbi religion. No he, no Dios. Mi bolbe ripiti. Religiosonan ta sirbi religion, no Dios. Amen, amen. Dikon? Kiko ta religion? Religion ta sakrifisio di hende. Religion, skucha bon pa bo sa i komprondé. Pasobra ami no ke ta religioso. Pasobra religiosonan ta sigui religion. Anto kiko ta religion? Religion ta sakrifisio di hende. Kiko ta sakrifisio di hende? Hende ta bisa bo un ko, bo ta hasié, no Dios. Hende ta bisa bo un ko, bo ta hasié, no Dios. Hende ta bisa bo un ko, bo ta hasié, no Dios. Anto bo ta forma un grupo di religiosonan. Hendenan ku no ta sigui Dios, pero ta sigui hende. Anto mi ke bisa bo e motibu dikon Dios a permiti e kosnan aki pa e religiosonan. Mi ke bisa bo promé ku kristiannan ta sigui Kristu i su palabra. Pero religion ta sigui hende i su palabra. Anto awor mi ta duna bo e motibu dikon Dios a permití ku religiosonan ta ku religiosonan abrir ku religiosonan ta e motibu pasobra religiosonan ta nan ta saka mi fe spiritu ora papia ku mi tori si anto e ora bo ta mira ku den e buki di Marko bo ta mira e aktitut e aktitut di religiosonan. Ki bo ta mira? E aktitut. Kabe awor bo a mira e aktitut di esnan di mundu. Stimador di plaser, golos pa plaka, bromador, ah? Kosnan di mundu. Pero awor bo ta bay mira e aktitut di religiosonan. Dikon Dios a laga ku awe nos ta pasa den e kosnan aki? Hendenan ku ta religioso ta sigui hende. Wak kiko Señor ta bisa nan. Mateo diesinku, versíkulo shete te nuebe. I e hòmber ku yama Barabas. Mateo diesinku. Mateo diesinku, shete te nuebe. Nos tene un rato, laga wak e music si bo ta lesa. Laga nos skuch'é un beki. Despues di a duna tur ku tin Tormentanan a bin Ok, laga nos hasi. Skuch'eu. Wak e aktitut ku Hesus ta bisa di religiosonan. Ke ta bisa? Boso hipókritnan. Beibel ta bisa nos ku Hesus ta bisa religiosonan, bosan ta hipókrit. Ku rason Isaías a profetisá di boso. Ku rason Isaías a profetisá kontra nan. I pa e motibu aki Señor ta permití ku e enemigu ta bati nos. Dikon? E pueblo aki ta onra mi ku nan lepnan. Nan ta onra Dios. Wak, e mundan ta hasi. Nan ke onra Dios ku nan lep. Wak, Hesus, Hesus. Wak, e mundan ta hasi ku e mundan den mundo ta. Pero e religiosonan si, nan ta onra Dios ku lep. Amo Hesus a kita kiko? Hesus a hasi milager. Hesus, wak, bo ta tende nan, religiosonan. Bin riba Facebook, nan ta papia tur kaminda, Hesus, Hesus, nan ta kiko, nan ta hasi milager, nan ta lanta iglesia, nan tin e nomber di Hesus den nan boka. Kiko mas? Ma nan kurason ta leu for di mi. Hesus ta bisa nan, Ta pa falta di nan kurason ku ta leu for Hesus, e ta permití e enemigu hasi kos taña ku nos. P'esei awe nos tin pandemia. Meskos ku e mundano tambe, e aktitut di e mundano. Wak Dios no por hasi nada mas pa nos. Dor di e laga e kosnan ki pasa i yama nos. Kiko mas? I ta en bano nan ta adorá. Por nada nan tin un adorashon. Siñando precepto. Warda, warda no. Rustig. Awe mi ta bai trankilo. Bo sa dikon? Despues djawe kidou bo san share loke ku ta pasando aki. Wak ku yega na gobernante ruman wak bo ta skucha kos ku ta Dios so por a bisa nos e kos aki. Anto ami ta sòri mi kumpli kuné. Mi rumannan wak Hesus ta bisa religiosonan aki en bano. Esnan ta adorá mi. Keme nan tin un adorashon robes ku a pone Dios awor si bira lomba i laga enemigu bati nos. Meskos ku e mundano tambe. Kiko mas? Siñando preseptonan di hende. Nan ta siña kos di hende. Preseptonan, kosnan di hende ku no tin nada ke ber ku Beibel, ruman. Gaña hende nan kos. Bisa nan kuenti Dios, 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 Dios ku boka. Anto nan mi bisa bo algo pa bo komprondé. Ruman, nan mi bisa bo, dor ku mi ta pone dor di kampaña, bèrdat mi ta bisa bo Dios tin asko. Ora mi ta tuna e palabra manera e ta, i ku hendenan ta bin skucha i sali bai seke religiosonan aki. I e religiosonan ta bisa nan otro kos for di e palabra di Dios. Bolbe rese pa mi. E pueblo aki ta onra mi ku nan lepnan. Sí. Ma nan kurason. Nan kurason ta leu for di mi. Sí. I ta en bano nan ta. Por nada. En bano. Siñando preceptonan. Siñamentu di precepto di hende. Como doctrina. Como doctrina. Mi ta bisa bo ku e adorashon pa nan ta adorá mi ta e adorashon di djadumingu. Amen. Dios tin asko di e fanátikonan ei. Anto no solamente fanátiko religioso, engañadó, kambia Dios su palabra, pone nan palabra, bisa Señor, Señor, riba e dia di adoracion djadomingo. Kere ku Señor ta apseptá. Señor no ta apseptá. Anto bo ta mira kiko e iglesia ta hasi. So ora e kabi duna nan e veneno ei, nan tambe ta kuminsá. 144 mil so ta bai shelu, asina nan ta papia den lenga. Pasobra wak un bes bo ta bira tur ta mesko. Tur ku ta den adorashon di djadumingu, nan no ta kristian, ta religioso nan ta. Pasobra nan ta sigui regla di hende. Constantino a cambia sabat pa adoracion djadomingo. Y Dios di ansi, iglesia nan ta sinti ki bira grandi. Hende ta sigui bai den contraste di e sabat. Papia contra hendenan cu ta cu ta predica e cos ey. Lanta iglesianan Castillo. Toma e diesmonan. Dios di asi, N ta bira un rato. Pasobra e úniko manera ku mi por yama nan, wak ku nan ta bai den pèrtá aki. Anto ora ku nan ta na kas ku nos ser iglesia, mi ta laga set mi pisa nan kon maneta. Anto un bes bo ta bira dikon e kristiannan tambe tin falta. Tende? Man pasa ku koi kensu man. Bo kere koi kensu ku Dios kita ta manipulá, gaña hende. Ah, bo ta mira e kos ki bi. Ku Dios a skibí ku su mes dede. Rekordá e sábado. Seis dia bo ta trese tur bo trabou, e di shete dia ta sábado pa Señor Dios bo Dios. Bo ta kue kambia e dies e di kuater mandamentu, bisa no mester warda lei mas. No mester warda lei. Lei ta poi diu, nos ta poi gracia. Siña nan koi, siña nan kos robes. Ma boso mi ta asko berdad. Mi ta bisa mi no tin rabia riba nan, mi tin rabia riba e mensahe. Se mensahe ta manda na infierno. Anto mi ta bisa bo ku Bijbel ta bisa nos. Ku Dios di ku e ta bai wak kon e ta siki situashon pasobra wak e ta mira kon e mentira ta ku e tereno. E ta mira kon mas iglesianan di djadumingu ta abri. E ta mira ku wak nan ta bandona e mama pero nan ta drenta den e yu. E ta mira ku e iglesia ta siguiendo birando grandi. Tur ta adora e djadumingu. Anto tende religiosonan ta rese un bia mas. Rese. E pueblo aki ta onra mi ku nan lepnan. Ta onra mi ku nan lepnan. Ma nan kurason ta leu. Nan kurason ta leu di mi. I ta en bano nan ta adorá mi. En bano nan ta adorá mi. Ta un adorashon falsu nan tin. Siñando preseptonan di hende. P'esei nan ta religioso. Ta presepto di hende nan ta warda. Konstantino a kambia sabat pa adorashon djadumingu. Ke boso ta bezig ta adorá hende. P'esei boso ta religioso. Awor mi ta bisa bo e grandi. Kiko e religiosonan a hasi ku e lei ku nan a kambia? Na promé, kiko e religiosonan a hasi ku nan a kambia? Daniel shete binti sinku. Ban wak rápido. Mi ke bisa bo e lei ku nan a kambia ta mará na tempu. E tabata na tempu. P'esei Daniel shete binti sinku ta bisa ku el ta di kambia tempu i lei. Ok, el a kambia kambia tempu i lei. Daniel shete 25. Ok? El a kambia tambe tempu i lei, el a ora entrega den su man pa tempu. Tempunan i mitar un tempu. Keme e profesia di tempunan ku ta aña 538 pa 1898 ku nos sa ku ta era skuridat ku nan a persiguí kristiannan. Ken a hasié? Religiosonan. Hende ku ta sigui palabra di hende. Anto mi ke bo komprondé awe pasobra wak mi a splika ku nan asina tantu pasobra wak mi ta kaba di splika nan pa Dios su aprobashon sera pa ami ta liber. Wak e ta bisa aki. I e lo papia kontra e Altísimo. Papia kontra e Altísimo. I e lo persiguí e santunan. E ta persiguí e santunan di Altísimo. Di Altísimo. I e lo purba di hasi kambio den tempunan i den lei. E ta sirbi pa a keda hasi? Purba di kambia tempunan i E ta buska di kambia tempu i lei. Dikon? Pasobra e lei ku e religiosonan a kambia ta un lei ku ta mará na tempu. Pasobra ora Dios tabata krea i kada bes na bara di solo e ta bisa e tabata tardi i tabata mainta. Esei ta nifiká ku ku ora solo baha e dia ta kaba. I e lei di sabat, e adorashon di sabat ta for di djabièrnè na bara di solo pa djasabra na bara di solo. Awor ke diabel a hasi? E ta kambia tempu? El a pone ku e ta kere ku ta djera solo e nochi dia ta kaba. Anto el a kambia e lei, el a kambia e sabat, e di shete dia, pa e promé dia di adorashon. Anto p'esei resa e tèst atrobe. Pasobra e religiosonan a kambi'é e lei di Dios i hopi ta sigui e religiosonan. Un bes mi no sabi kon el a hasié. E lo papia No, kontra. esei no, nos resa esei kaba. Sí, no sé si ka. Ok, wara un rato. Ta bon. Wak, laat ons kijk Mateo otro vez. Koi Mateo? Mateo 15, 7 9. Ban back un rato pa mi bolbe mustra bo. Pa bo comprende. Bon, awe tarde mi ke bo comprende. Ku Dios ta permiti e kosnan aki, ta pa naba e berdadnan aki. Pasobra otro manera hende no ta bai skucha. Wak otro manera hende ta keda den kosnan ku no ta di Dios. Religiosonan ta bai drenta shelu. Siguidónan di Hesus i su palabra ku ta kristiannan ta bai drenta shelu. Por di tene un meneer ku e ta rabiá ku iglesia pentekostal ta papia ku hende kristian. Mi di gana bisa boso niun ta kristian, ta religioso boso ta. So en komprende nada nada de koki. Awor ke lanta ku mane mane piramida i banda, pasobra el mira ku tur ta gana sènto e no. No wak kristianismo ta e konai. Kristianismo ta di gana sèn ruman. Ok? Ok, awor ta ta mustra bo kiko e ta bisa nos un bia mas den Mateo diesinku versíkulo 89. Ke ta bisa? Boso hipókritnan. E di ku nan, Boso hipókritatan, pa bosan falta ku a bira lomba i laga e enemigu tuma posishon i pasa nos den kon aki. Dios a permití, no ta Dios ta hasi nan. Dikon? Ku rason Isaías a profetisá di boso, bisando, E pueblo aki ta onrá mi ku nan lepnan, Sí. ma nan kurason ta leu for di mi, Aha. i ta en bano nan ta adorá mi. En bano. Por nada boso ta alaba un adorashon robes tin. Adorá mi riba e djadumingu. En bano. Dikon? Siñando preseptonan di hende. Siñando preseptonan di hende. Religiosonan ta. Nan ta sigui hende. Tur. Tabata djadumingu ta religioso. N ta sigui Hesus. Wak, e ta bisa Hesus, Hesus. E puse Beibel. E por bisa stima bo. Tur loke tur ta engaño. Ta fake. So e estimashon ta bèrdat. Pasobra Beibel di, esun ku ta stima mi, Hesus di, ta warda mi mandamentunan. Si bo ta stima mi, Juan 14, Warda mi mandamentunan. Awor, nan no ke stima Hesus, pasobra nan ta warda su mandamentunan. Nan ke sigui regla di hende, ke men nan ta religioso. Dikon? Pasobra nan a benta e djadomingu, e sabat abou, nan a kohe djadomingu i se. Amen, amen. Awor, Isaías a profetisá, profetisá. Ban wak Isaías 29 13. Aso el a bisa den Oud Testament. E ta bisa den Nieuwe Testament. Dikon? Pasobra wak, bo no por kore nun kaminda. Pasobra wak, bo no por studia Nieuwe Testament sin e Oude. Nan dos ta huntu. Ke ta bisa? Isaías 29 dies 3. Mi ke bisa bo segun ku. Segun ku sol ta baha, bo sirbidó awe a kumpli 64 aña. Mi ke mi ke bisa mas masha danki. Ablief? 64. Esaki ta papia yen korobe. 64 aña mi a kumpli. Tin ku ta skonde edat. Ok, ke men di awe bo sirbidor a kumpli aña i mañan mi tin un sorpresa pa bo sa. Mi ta busca un regalo ku maña ku Dios a duna mi. P'esei bo tin ku keda pendiente banda shaktor mi ta subi live mi mustra bo e regalo. Ok? Ke men di awor ki bo ta mira ki Isaías 29 diestres ta bisa. Ban wak ke ta bisa. I Señor a bisa. I Señor a bisa. Pasobra e hendenan aki ta aserká mi ku nan boka, i ta onrá mi ku nan lepnan. Sí. Ma nan kurason ta leu for di mi. Nan kurason ta leu for di mi. Dikon, Señor? I nan temor pa mi ta konsistí di mandamentunan di hende. Bo a tende? E djadumingu ta mandamentu di hende. P'esei, Señor tin asko. I Señor di mi ta bira mi lomba laga enemigu tuma posishon. P'esei nos ta pasa den kon aki. Meskos ku e mundanan tambe. Bo mira aktitut di e mundanan mara sa tur. Golos pa plaka, stimadó, stimadó di stimadó di Dios, plaser mas ku Dios, ingrato, impuro, sin stimashon natural. Ah, bo ta mira ke den un pandemia hende por ta para na snack plate bringa un ata otro. Den un pandemia. Nan mester laga sera tur snack. Amen amen. Ami mester bira gobierno lo a mira. Su ku rebelde ta kue sera nan tambe. So hen ta tende so hen no ta tende ruman. Hende a bira maldad so. Aleluya. Ki ta keda skondi den kas ke sali pa prediká bin. Pa nan yami mes pa nan hasi mi plan. So diablo ta kustumbrá pa nan hasi mi daño. Poko ko ta kana rondó kompletamente demoniá. Beibel ta bisa nos ku religioso a hasi ku e lei ku el a kambia bira un piña pa tur. Wak ta bisa den Revelashon 18 versíkulo 3. Wak kon astuto e enemigu ta. Skucha bon. Wak kon astuto e enemigu ta. Wak kiko e enemigu ta hasi aki. Wak awor el a kambia lei. Awor ke ta hasi awor? Awor e ta bai pone riba tur iglesia. Tur ta religioso. Wak ke ta bisa. Pasobra tur e nashonnan a bebe di e biña. Tur e nashonnan a bebe di e biña. Doktrina. Kua doktrina? Doktrina di hende. Sigui. Di e pashon di su inmoralidat. Tur nashon, iglesia a bebe di e biña. Biña den profesia ta doktrina. Sí, sigui. I e reinan di tera a kometé aktonan di inmoralidat kuné. Mira, e reinan di tera a nan kometé akto di inmoralidat kuné. Pasobra ku un bes ku nan ta bai di akuerdo ku e lei. Un bes ku nan ta bai duna renda suelta na e lei ei. Pasobra nan no konosé E Bijbel tin di nan inosentemente ta bai hinka henter mundu den problema. Wara un Bijbel ta tende. Amen amen. Skucha un Bijbel ta bisa pa bo sa kuantu tor tin. So aki nan ta wega tras ku Bijbel ta bisa bo kon manera ta pa nos tur ban prepara. Skucha. I e komersiantenan di tera a bira riku. A mira? Dikon? Pasobra riba sabat nan ta abrí. Wak, ta djasabra e benta ta mas, mas grandi. Wak, un persona lo puso trabou, e ta wòrdu sabat. E lei ku ah, un di hòmber mester un hende asina aki hòmber. Mi ta kontenta ku dje. E shon di kuné, pero mi ta bisa, e di no! Mi a djasabra ku mi ta bende mas tantu. Ba mira, anto Bijbel ta bisa kiko ke di? Nan ta bira riku. Komersiantenan di tera a bira riku pa medio di e abundansia. Sí, nan a bira riku pasobra nan wak, nan ta trapa riba e sabat. Ah, pasobra e sabat ta e dia di mas bendé. P'esei Dios a laga e enemigu pasa nos den kon aki, pa e motibunan aki. Kiko mas? Imita. I mi a tende un otro bos. No, e ta bon, e ta bon. Ke bo ta mira ku iglesia religiosonan, el a pasa e siñansa riba tur iglesianan otro. Kua siñansa? E siñansa di adorashon djadumingu. Pasobra Beibel no ta yama nos na adorashon di e promé dia di siman ku ta djadumingu. Beibel a yama nos den di kuater mandamentu ku ta skibí den iglesia katóliko, skibí den iglesia pentekostal, skibí den iglesia evangelista, skibí den iglesia metodista, skibí den iglesia Testigo di Jehová, skibí den tur iglesia afó. Rekordá e sabat. Seis dia bo ta traha. Bai wak den bo Beibel. Bai Éxodo 20, 8 te 11 wak ta bisa. E lei ei nan a kambia. I Beibel ta bisa nan den adorashon falsu. Bo ta bisa bo algu pa bo keda on. Skucha bon. Un kos ku ta preokupá e lidernan mundial promé ku e pandemia aki ta e kambio di klima. Skucha bon mi rumannan. Un kos ku tin e gobièrnunan mundial preokupá, kambio di klima. Nan a kuminsá mira ku e mundu Lo tin problema si nan no atendé nos naturalesa. Nos a mira ku den lugarnan friu ijsnan tur a kuminsá kita. Nan a kuminsá mira ku e mundu ta yenando ku awa. Nan a mira ku ku ruman wak tin un problema grandi ku klima. Awor aki. Tin algu ta bai sosodé meskos ku a pasa den tempu di Daniel. Den e buki di Daniel tres, ora ku rei Nabukodonosor a laga traha e imágen, anto e tabata ke pa nan adorá, wak atrobe, adorá e imágen, diabel di nèt bon. Ora laga laga traha e imagen di oro, diabel di ku nan laga nan ador'é. Pasobra ora nan adora e imagen, e honor i e adorashon ta bai na diabel. Dikon? Pasobra Dios di no adora imagen. Anto ora bo adora imagen tòg, bo ta duna e honor, despensa, na e enemigu. Awor kiko ta pasa? Promé ku nan bai adora e imagen, skucha bon! Nan a kuminsá ku tokamentu. Dikon? Pasobra e enemigu kier a saka nan for e balansa. Dikon? Pasobra e enemigu den shelu tabata lider di e koro di shelu. E tabata kanta shete bos. Ken? Lusifer, ke bira Satanas. I awor e ta usa awor aki e mesun músika pa e por entrampá e hendenan. I el a hasié den tempu di Daniel. Pasobra ora ku nan toka, laga mi kue, laga mi kue. Daniel sinku versíkulo shete. Daniel sinku versíkulo shete. Guarda un ratu bo ta mira kos grandi. I pa bo komprondé unda nos ta pará. Ke ta bisa? Sí. Anto rei a grita duru Sí. pa laga e astrólogonan, e kaldeonan i e. Daniel 5 versículo 7. Wak e bon. Sí, ok, resé numa. Anto rei a grita duru pa laga e astrólogonan, e kaldeonan i e No, sorry. adivinadónan. Daniel 3, 3, tambe ta bisa koro bes. Daniel 3, versículo 5 te 7. Rápido. So nos pasa nos hora, no? Nami 10 minutos mas. So bo ta gana e motibu di e kristiannan tambe. Ok, ke ta bisa? Ku na e momento. Aha. Ku na e momento ku boso tende e sonido di kachu, A mira? tamburein, Si. arpa, salterio, dudelzak i tur sorto di muzik, boso mester tira boso kurpa abou i adorá e imágen di oro ku rei Nabukodonosor a lanta. Boso ta tende, no? Ke men di, den e tempu ya prome ku nan adora e imagen, nan a pone un kantika ku mundialmente, pasobra tabata un rei ku tabata dirigi mundial, goberná mundial, e nan mester a kant'é prome. Hermano, boso sa ke a pasa ora aki? Resientemente, pa e klima. Pa e klima, nan a saka un kantika pa mundialmente nos bai kanta den nos kasnan, den nos skolnan, na nos trabou, na, ruman, un kantika mundial. Skucha e kantika ku nan ta bai pone nos kanta. Skucha bon! Wak, bo ta bai haña informashonnan hopi importante. Wak ke ta bisa aki. Ale seka pa nan skucha. E kantika ki kòrda ku mi a bisa bo ta un kantika diabóliko ku nan ta bai pone hende, tur hende kant'é i despues di e kantika aki e adorashon djadumingu ta bai bin. Skucha bon. Amen amen. Bien. I tambe e Beibel ta presentá profesianan ku tin ku kumplí den nos tempu. Meskos ku den e tempu di Daniel, Revelashon diestres den kombinashon ku Daniel tres lo ripití su mes den nos tempu. Diabel e angel di músika lo introdusí adorashon falsu atraves di Músika ku den e tempu di Rei Nabucodonosor meskos ku den e tempu di Rei Nabucodonosor. Awe no usa kambio klimátiko, climate change, Climate change, skucha bon! Adorashon falsu, esta, djadumingu komo dia di adorashon en bes di e sabat bíbliko. Ojo, ruman! Wak e videoclipnan siguiente ku nos ta bay Wak e videoclip, esaki ta un videoclip ta di e cancion cu nos riba e canta. Henter mundo! Daniel tres, Tur e nashonnan, tribu, lenga i rasa mester a canta, i mientras cu nan ta canta nan mester a adora. Loke a pasa den principio, Daniel tres. Scucha awor. Unda ku bo ta biba? Den kura, na bo kas, na skol, tur kaminda bo ta kant'é. Ora kantika. Kantika ku bo debe tende pronto. Bo mester mira e video clip. Nan wak ku bo por mir'é. Ta bon, ta bon. Mira hende nai, un video clip ku nan ta bay saka rond mundu. Ta e klima. Mundialmente, meskos ku den tempu di Noe, abo sa hopi bia historia ta bai ripití. Meskos ku den tempu, pag'é pa mi, Castillo, pag'é pa mi. Meskos den tempu di Daniel, ora ku Daniel a, ora ku rei Nabucodonosor a laga traha e imagen kompletamente di oro, promé ku el a laga e nan buig i e hebreonan no a buig, ta kòrda e yunan di Dios, Pasobra e adorashon di imagen ta kontra Dios su boluntat. I el a laga toka músika promé. So e enemigu ta tras di e kos aki. Anto e ora ku el a topa e músika ku el a saka, bo sa hañ'é den studio, el a saka nan fo'i balansa, anto ora el a el a bisa e órden pa nan bùi, tur persona na mundu a bùi. Ok? Kamendi pa bo komprondé unda nos ta pará awe. Pa bo komprondé dikon Dios ta permití e kosnan aki. E ta sali aki den. Permití e kosnan aki. P'esei nos mester komprondé, mi rumannan, ku Dios ta pasa nos den e kosnan aki pa nos skucha Dios su bos. Stop di hasi koi terko, para riba kuenti bo iglesia i skucha riba e realidatnan aki. Amen, amen. Pasobra despues di e kansion aki ku henter mundu lo bai kambia kanta, pakiko? Pa asina e anima e klima segun nan i despues ta bai bin e lei di adorashon. Mi ruman awe tardi. Historia ta ripití. I pa e motibu ei, pa e motibu ei, skucha bon, Dios ta permití nos yega asina aki. Pasobra otro manera, wak, e religiosonan no ta bai tende mas. Wak, mañan ku nan tende, nan tin papia bèk. Nan ta bin defendé mentira. Nan ta bisa si pasobra Hesus a resusitá riba djadumingu nan ta adorá. Wak, e kos ta mentira. Otro ta bisa bo ku e lei ta kablá na krus. Otro ta bisa bo ku e sabat ta bai diu kaminda ku ta fe prinsipio. Beibel ta bisa ku Dios a krea e sabat riba e dishete dia den kreashon. P'esei bo tin ku komprondé ku ku nos nos ta yega na final di su historia di e mundu aki. Awor, e último motibu di e rason pakiko Dios ta permití nos i para man krusá laga nos den koki ta e akshon, e piká. di e kristiannan. Kristian no baha kore bai, skucha. Pasobra un kos nos tin ku hasi, arepentí, skucha ki Dios ta bai bisa. Kiko ta e piká di e kristiannan? Den buki di Revelashon 3. E ultimo piká, e motibu dikon Dios a kita su man i laga e enemigu ataká nos, laga e put basta problema rònt mundu. El a mustra bo e motibu di e mundano, a mustra bo e motibu di e religioso i awor mi ta mustra bo e motibu di e kristian. Dikon? E piká di e kristian, di e iglesia di Dios, su piká. Semper bo a bisa ku lo den iglesia di Dios. Apseptá e mensahe di iglesia di Dios. Ke ta bisa? Revelashon 3, 14 te 17. Rápido. Na iglesia di Laodisea. E iglesia di Laodisea. I skirbi na e angel di e iglesia di Laodisea. Aha. E Amen. E testigu fiel di i e berdadero. Sí. E prinsipio di e kreashon di Dios. Aha. Ta bisa esaki. Ke ta bisa? Mi konosé bo obranan. E ta bisa nan ku e konosé nan obranan. I ta pa e obranan aki Señor a pira lomba. Sea bo ke òf no, mi no ta generalisá, pero nan bisa bo 95% ta den e kondishon aki. Wak, si mi tin un klas ku 30 mucha, awor laga nos bisa 25 mucha no ta baña menta. Berdad? Mi ta bisa tene ki bo chama. Mi ta duna un les di baña. Pasobra e mayoria no ta baña. Awor, laga no bisa den klas ta un mucha son ta baña. Mi ta mesun so no. Wak, dikon Dios ta bai papia ku e kristiannan asina aki? Pasobra e mayoria ta den kondishon aki. Awor kristiannan tur ta kore bai awor aki. Pasobra nan a tende e aktitut den mundano, nan a gosa. Nan a tene aktitut den religioso tambe, nan ta gosa. Pero asina nan tende nan aktitut, nan nan gusta. Nan ta bay rabia. Nan ta kuminsá papia bèk. Pasobra wak, nan a bisa bo, e kristiannan sin spiritu mas rebelde ku e nan di mundu. Pasobra e di mundu nan sa ku ta asina ta. Hey, wa enan di mundu nan sa bon bon ku ta asina nan ta. Nan sa. E religioso tambe ta rabia un tiki, pero esun ku ta rabia mas tantu ta e kristian. Pasobra e kier sa ken ta den e kondishon aki. E ta kuminsá papia bèk. Mi mi ke ta ketu. E ta bisa otro. Ai gai ta bo ta papia yen kobra. Wak, pasobra nan gusta. Anto wak, no solamente e miembronan, pero e pastornan bo no ta gusta. Nan gusta pa bo bisa di nos. Pero Dios ke mira nos tur arepentí. Mi tambe. Anto ke Dios ta bisa nos? Mi konoce bo obranan. Ku bo no ta ni friu ni kayente. Dios di ku nan, no, bo no ta ni tili ni tala. Bo no ta nada. Ke mende Dios bisa nan bo no ta kristian. Bo ta yama bo mes kristian, ku bo ta sigui mi, pero bo no ta hasi loke mi bisa bo. Ki Dios di ku nan? Mare bo tabata friu òf kayente. Mare bo tabata ta tende bon. Mare bo tabata ta manera mundano friu. Mare bo ta tin actitud den mundano no, pasobra ora mi yama bo bo ta tende, pasobra bo ta reconoce bo condicion. Bo sa bon bon cu bo ta soberbe, bo bo ta sera presionado cu Dios, bo ta, pero e cristian cu no ta haci actitud den mundano en ke tende cu aki. Anto pero Dios ta bisa nan, miyo bo ta tin e actitud di e hendenan di mundo, pasobra bo ta ni friu ni caliente. Kiko mas? Asina anto, pasobra bo ta lou i ni kayente ni friu, lo mi skupi bo for di mi boka. P'esei Dios a permití e enemigu tuma posishon. Sa dikon? Pasobra Dios a skupi mayoria kristian for su boka. Anto, pa nan sa ku nan ta skupí i buska Dios. Dia m'a bisa ku e koki ta konta pa nos tur, tin algun kristian rabia. Pasobra nos no ke tende realidat. Anto awe Señor ta bisa nos meskos. Señor ta keda bisa nos. E ke mira un kiko? Un rekonsiliashon di su yunan tambe. P'esei Dios a para tur kos. P'esei Dios a para tur iglesia. El a para e iglesia di e religioso, el a para e iglesia di e cristian. Dikon? Pa nos reflekshoná. Pero no, no ke reflekshoná. Ki dia nos a bai bek iglesia? Ki dia iglesia ta habri? Pasobra nan komprondé nada. Nada nan komprondé. Nan komprondé ku Dios ke mira nan riba nan rudia. Ku Dios ke mira nan bandoná e pikánan. Ta wak pa piká. Un piká ku nan ta realisá. Dikon? Sigui. Mi ta skubi boso for mi boka. Dikon? Pasobra bo ta bisa, Mi ta riku. Pasobra bo ta bisa bo ta riku. Orguyo tene nan kabes. Nan ke sa ku nan ta bon. Nan ta stanká den santidat. Tin di nan ta bisa mi ta peka mas. Pasobra nan a stanka. Mi rumannan wak. Ora ki esnan bisa no peka mas, el a stanka den santidat. Bo sa dikon? Santifikashon, esta bira, bira santu, ta bida largu, enton un punta. Wak, bo ta keda, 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 keda bira santu. Pasobra e gravidat di loke piká a hasi den mundu, ku, ku e ser humano, sorry, e no ta, e no ta, e ta inreparabel. Ta ora nos yega glorifikashon, e ora ei Dios ta bisti nos e paña di di no peka nunka mas. Santidat, glorifikashon. Hustifikashon, santifikashon, glorifikashon. Anto pa bo komprondé bon ku Dios ta bisa e iglesia pa no tambe falta. Nos ke sa ku nos ta bon. Kiko mas? Amen, amen. I ku nos a bira mas bon. Tene bo imaginá no. Sí. Pasobra bo ta bisa, Mi ta riku, mi ta bon pará i no tin mester di nada. Wak, nan tin e bèrdat, pero nan no ta di e bèrdat. Nan tin e bèrdat, pero nan no ta di e bèrdat. A Mi tin mester nada. Wak tin nan a kome vegetal keda den kas tra riba nan kondishon sin bai bisa hende ki nan tin kome, sin bai bisa hende ki nan tin ku hasi, sin bai bisa hende otro hende ki aktitut nan mester tin dilanti Dios. Wak ta poko hende sinta ta putri riba otro. Amen amen. Kiko mas? I bo no sa ku bo ta deplorabel? E, e, wak, e, e no sa, wak, nan no sa p'esei nan ta rabia. P'esei pastornan tambe ta rabia. So, komo ke papa sa di iglesia? Komo ke, ta nos kondishon. Ta pa nos tambe su falta. Sinta, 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 sinta den iglesia sin nada. Nos tin un berdad ku nos a skonde pa hopi tempu. No ta papia nada, tur ta hari, hari, hari ku otro hende. No hende no ta bisa hende e kos manera ta. Ta filosofia e ko. Wak e predikadornan. Tur tin miedu di bisa un ko. Ta bira komo si fuera nos ta bou di sanadrin. Ku bo tin mag di papia so nan ta kontrola bo. Bo bo ta kesei. Ta ki ta ki ta ki espiritu ei ta. Ku hende no ku ku mi ta liber mi papia loke mi ke. Den mundu hende tin e libertat pa papia. Awo kon den iglesia mi por papia ku Dios ku mi ke? Amen amen. Mi no ke bo komprende ku ki bon. Nos a tin un mensahe, nos a sinta kuné. Dios ta kontentu. Kiko mas? I miserabel. Nos ta miserabel, pober, siegu, sunu. Ki Señor ta bisa nos? Mi ta konsehá bo pa kumpra serka mi oro refiná den kandela. Mi ta bisa bo kumpra serka mi Oro, paske ta oro refiná, ora bo ta refiná e oro no, e ta keda keda bira oro. E ta bira e 14 di kiko karta, e ta bira karta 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 te ta bira oro oro. Asina Dios ke pa nos karakter, nos mindset kambia. Ruman skucha, no ta sintamentu e kos ta. Dios a bisa nos bai hasi e trabou, bisa nan e bèrdat manera e ta, papia kos gewoon, pasobra ta un bèrdat e ta. Bo no tin mester skonde bèrdat. Stòp di filosofiá kos di Dios. Nos a filosofiá kos di Dios muchu, rumannan. Anto ata nos den un pandemia. No no por papia nada, awor ta na room, ata ki nan ta papia, anto keda mesun ko suave save, suave save, no ta bisa nada, ta filosofiá. Ruman, stòp di filosofiá. Ben ta pika nos no, bisa e nan kita kiko kla. Bisa e miembronan tambe den ki kondishon nan ta. Den kuenta i nan ta rabia. Esun ku rabia ta susundu ku Dios. Bisa nan, mester yama awor ku reunion, bisa ta bai bin un kantika. Boso a prepará, pasobra despues di e kantika ta bai bin e lei ku tres mester adorá djadumingu. Nan ta bai trapa e sábado. Prepará e rumannan, prepará tereno. Duna nan instrukshon ke tin ku hasi. Tur e ta morto spantá. Ta sali un chep, ai tur e ta kore spanso. No e ta informá no e nada. Amen amen. Anto e pastornan tambe, e ta planan tambe. Se kohe pa tur hende ruman. Tin kuenta e miembro so. Trai wak atras. I wak bo feligresia ki bo ta hasiendo kuné. Wak bo mes ku ta tin kresementu òf ku ta kibra bo ta kibra iglesia di Dios. Evaluá bo mes i wak. Manda bisa bo sanko awor den e kos ki Dios mi ta parti kos. No tene ke bai bek. Bai bek pa kiko? Bai bek den mesun ko? Den mes ko bringa men men ko den mes ko. Ami ta manda na nada ruman. Dios a nami luz, mi ta bis'é manera Dios a nami. Mi no ta cambia nada pa nun hende pasobra mi no ta cambi'é. Amen amen. Kiko mas? Pa bo bira riku i paña blanku pa bo bisti. Mi ruman wak. Bo ta mira ke ta bisa aki? Ruman tende. Ora ku e pandemia kuminsá, mi tabata den un kampaña. Mama bin kas. Nos a stòp te kos na iglesia, kampaña para. Tin algun ku ta bin kampaña sigui wak mi via di Facebook, anto nan ta bai aseptá. Nan ta tende tur kos, pero loke mi ke bisa bo ta esaki. Ora mi bin kas, Dios di ku mi set mi. Drecha bo kondishon. No ku mi so, pero ku bo rumannan tambe. Mi mester sinta pensa ku ken mi por tin kualke kuestion. Wak, mi sa ku tin hopi no gusta mi via di mi sta li prediká. Mi sa, pero mi ta wòri ke koi. Pero ki problema mi tin ku e personal? Nan ta tin hende ku mi a yama bisa nan mi stima nan. Ta diabel ta ke pa nos pleita bai perdí. Pasobra mi sa ku Dios a manda mi kas pa mi rekonsiliá i drecha kuenta. Drecha kuenta ku nos yunan, mi kasá, mi bisiñanan. Bo sa kuantu ruman no ta papia ku ruman ta shel nan ke bai? Bo sa kuantu hende ta wara saba nan papia ku bisiña? Pero shel nan ke bai asina. Ruman, ta tempu pa nos reflekshoná. Drecha nos bida nos tambe. P'esei Dios a permití. No ta Dios, el a permití e kosnan aki. Pa asina ei para nos ketu i reflekshoná. Wak nos bida, p'esei laga nos keda den kas. Papia ku bo sa, ban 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 drecha nos kuenta ku Dios. Ban wak, ta tempu pa nos reflekshoná. Awor skucha, e personanan di mundu ku a bisa bo nan aktitut i ku nan skucha awor aki, e religiosonan ku awor aki mira ku ta seriedat e kogita i skucha, i esunnan kristian ku bira nan lomba fo'i maldat. I drecha nan kuenta ku nan próhimo, bisiñanan, rumannan ku nan ta papia kuné, es kasánan, tur koba tin ku drecha kuenta kuné. Un tin kuenta su falta. Drecha asuntunan. Nan ta bai bira e iglesia di Dios invisibel. Skucha mi bon. Dios ta selekshoná awor aki e iglesia invisibel for di e hendenan di mundu, for di e religiosonan i for di e kristiannan. Nan ta bai bira e iglesia ku ta bai kaba e obra aki. Skucha mi, tin mundanonan ku ta bai apseptá, tin religiosonan ku ta bai apseptá. I ora ku e kos ei sosodé, e mundano ku no apseptá, E religioso ku no apseptá e e kristian ku no bira, nan ta bai bira e opositor di iglesia di Dios, e persigidor di iglesia di Dios. Rumannan, wak, skucha mi bon. Den 1 Korintionan 5 versíkulo 1, ta bisa un di e tèkstnan ku mi ke pa bo komprondé kiko Dios ke bisa nos. Mi rumannan, wak, nos ta den un tempu sumamente temibel. Dios ta bai yuda su yunan ku ta den tur iglesia. Ku ta den mundano, esunnan religiosonan i esunnan kristian. Pasobra e iglesia di Dios ta invisibel. Un Korintionan 5, versíkulo 1. E piká aki tabata un piká ku tabata tuma lugá den iglesia di Korintionan. Ku ta un di e pikánan ku mester a reprendementu den Iglesia di Dios aktual. Kiko ta bisa? Husga inmoralidat den iglesia. Husga inmoralidat den iglesia. Ke ta bisa? Awor a wòrdu bisá ku tin inmoralidat meimei di boso. Beibel ta bisa nos, awor ta wòrdu bisá ku tin inmoralidat meimei bosan. I inmoralidat di tal forma ku no ta eksistí ni meimei di e paganonan ku un hòmber ta biba ku esposa di su tata. Bo ta tende? Bo ta skucha, no? Den Iglesia di Dios. Un hòmber ta biba ku esposa di su tata. Ha? A mira? E kosnan ku ta pasa den mundu. Anto te ora nos ta sinta aki den ta kritika na e mundu. Anto p'esei wak Dios a duna nos oportunidat. Nos a bin kas reflekshoná, drecha, wak un ta tira Dios ta tira kos na nos kara. Wak e ke pa nos drecha ku awor. Ruman wak mi ke bo komprondé ku e mensahe ki bo ta ñe na iglesia, bo ta ñe fo'i pastor, bo ta ñe fo'i hendenan ku ta mira berdaderamente ku chega fin. I Dios ta usa nan komo instrumento. I ami ta e promé pa kumpli ku loke Dios ta bisa. Amen, amen. So mi tambe ta wòrdu tentá. Mi tambe por hasi kualke kos ku no ta robes. Pero Dios ta bisa mi awor, Seti, e kosnan aki ki dou, kiko mas? I boso a bira arogante. I a bira arogante, so e no ta tende. Wak bo ke papia ku e no ta tende. Bira arogante, kiko mas? No ta asina? ku mas bien ta lamentá boso mester ta lamentá. Ah, ta lamentá, nos mester ta lamentá awor aki, Señor, Señor, kita e kos aki, Señor, mi no ke sentimentu aki, Señor, bo sa, bon bon ku hermano, mi mester nada kuné, Señor, kita e kos, papia ku Dios no, e kosnan ku ta pasa aki ta pasa ta pasa den mundano. Kiko mas? Pa esun ku a kometé e echo aki wòrdu kitá for di meimei di boso, pasobra ami, di mi parti, aunke ausente den kurpa, ma presente den spiritu, a husga kaba esun ku a kometé e kos aki, komo si fuera mi tabata presente. Mi rumannan wak, den iglesia di Korintio, Pablo a eksortá e rumannan di seksualidat den iglesia. Sea pafó, paden, kon ke ta. Pasobra e kos aki Dios ke pa nos bandoné den tempu aki. Dios ke pa nos bira hòmber i muhernan di Dios. Awor Dios ta yama nos, no pa bo kere ku Dios tin rabia riba bo, pero Dios ke bisa bo wak drecha kondishonnan ei. Dikon? Mi ta seyando mi yunan. Abo ku ta den iglesia ta hasi kosnan ei, arepentí, bira, kambia. Mi no awe ta rimana bo e tres motibunan dikon Dios ta pará ta mira e akontesimentunan. Anto e ta warda ki ora ami ta bin, si mi ta ta den un inmoralidat i bisa, Señor, ami falta. Señor, yuda mi kita pensa. E ke mira nos bin den lamento. E ke mira e mundano. No, am reconoce awor si berdad ta tembe en busca Dios. E ke mira e religioso wak comprende ku esaki ta yamada di Dios. Despues de ma yamada aki no ta bay bin mas yamada. Wak comprende ku Dios a para lomba kante muraya pa mira nos accion bini na su yamada pa nos por confia Señor. Nos bai hopi largu. Nos bai kaba. Ku bon Dios benshoná boso. Mas si aña wei no. Mama ke felisitá mi. Danki mama, danki. Danki, danki. Mi ke gradisi, no, ta ok. Ta ok. Mi ke gradisi Señor. Bo ke kanta un kantika? Bon, mi kant'é para ke nan bo ta kant'é. Mama ke kanta un kantika pa mi, laga nos skuch'é pa nos sera, pasobra ke ta hopi largu e nan ta bai mir'é. Ok? Para ke nan mama kanta. Para aki. Mester. Ok. Awenochi mi ke kanta un kantika pa mi ruman Isidora ku hasi aña. Danki mama. Mi ta spera Dios ta bai bendishona pa e wak hopi hopi aña mas di bida. Danki danki. Ta bai asina aki. Tin hopi poblema i tristesa. No caminda mi no por haña pas. Tu amigo a laga mi bandona mi i awor tur cos mi tin. Mi tin Cristo den mi alma i den mi ser. Hende caminda e bida en berdad. El a salba mi i dona mi bida eterna. E awor tur kos. Danki, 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 danki. Danki. Mi a traha hopi plan pa mi bida. Mi a biba un bida bashi. Pero un dia mi a bisa. Birthday. Yeah. Mi rumannan, masha masha danki mama, Esther danki. Loke mi ta bisa bo ta awe nochi mi rumannan ku mañan. Danki mama. Mañan mi kier bisa bo ku mi tin un regalo pa mi mustra bo, un regalo ku Dios a duna mi. I p'esei keda pendiente den kuantu di shetor, kual ku shetor mi subi live un rato, mustra bo un precioso regalo ku Señor a duna mi. Mi rumannan ku bon Dios bendiciona nos. Rumannan laga nos hasi hopi orashon. Amen. Hasi orashon, nos sa ku e muchanan ta prepará pa bai skol. Mi ke bisa rumannan ami mi tin hopi temor, pero laga nos resa pa asina Dios por protehá te kaminda Dios ta hasié i ku nos prepará pa kosnan teribel ku ta na kaminda. Ku bon Dios bendishoná nos. Amen. Esei ta bira sa sera. Resa. Nos Tata ku ta biba na Resa pa mi tambe, bon? shelu. Amen. Nos Tata ku ta biba na altura di shelu, Tata Santu, Tata di amor, nos kier a gradisí bo inmensamente, Danki, Jesus. primeramente pa pordon di kada un di nos su pikanan, Señor, i segundo, mi esposo, Ku a kumpli aña awe. Sigui dun'el e forsa p'e papia mas di bo bèrdatnan, pa asina mas hende por yega na bo konosementu i bai salbá manera abo ta deseá pa kada un di nos, Señor. Ta ku nos e restu di e anochi aki, Señor, pasobra nos ta sklama den e viktorioso nòmber di bo úniko Yu, nos Kristu Salbador. Amen i amen. Masha masha danki, un felis anochi. Mañana anochi mi ta warda bo un ratu, un dies minüt pa bo mira Un precioso regalo cu Dios a duna mi riba mi aña. Cu bon Dios bendiciona bo grandemente.